Katina up hte dai bai ga agyi ni sa du n-gun jaw ai nu wa jinghpa yawng hte hpe ndai sha kaw na shadan sha Lazu Myu Sa Awng hkungga jaw ga nngai law. Shadan sha gaw Florida Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung kaw na re nngai. Shadan sha T Square na ja jum ga gaw, ja jum ga gaw, Jami gaw shagun na ai le ga nngai, daw ba 13, daw 23 kaw na 7, nye a ra ni yawng hte hpe ngai gam ga na, nye a hkum bai pyi na kau na matu, ap kau ai timung, sara a myit n yawn yang gaw, hpa yu nga na n rai. Sara a myit gaw galu kaba nga ai, shani shingding nga ai, sara a myit gaw nam masha n nga ai, gang ai ga n sung ai, gawang gawdang n rawng ai, n se n sa n galaw ai, dingna a akyu n dang ai, singbaw la hte n nga ai, mara n tawn nga ai, n dingman ai hta n kabu ai sha, dai kama ai hte rau kabu gara nga ai, yawng yawng hpe hkam na nga ai, yawng yawng hpe kamsham nga ai, yawng yawng hpe myit dang nga ai hte, yawng yawng hpe jahkrup sha nga ai. 1 Corinthians chapter 13, verses 3 to 7. If I give all I possess to the poor, and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angry. It keeps no record of wrong. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hope, always persevere. Grai chyeju kaba sai law.